Sahabat Bio7, saatnya kita mendengarkan talkshow Indonesia Sehat. Siapkan partisipasi Anda dengan mengirimkan SMS atau WhatsApp ke 0811 1922 333 0811 1922 333. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat Indonesia Sehat dimanapun berada. Hari ini 10 September kembali kami hadir ke ruang dengar Anda bersama Bio7 tentunya, mengajak Anda untuk menyimak dialog-dialog kita seputar kesehatan. Hari ini kita akan ngomongin seputar batuk. Iya, batuk 100 hari. Hari ke-101 apakah sembuh? Nah, ini dia yang akan kita kupas di sini ya. Untuk Anda yang punya masalah dengan batuk-batuk, oke, boleh bergabung dalam siaran ini nanti. Yang mau tanya-tanya juga boleh. SMS atau WhatsApp-nya 0811 1922 333. Di studio rekan saya yang sudah siap di sini untuk bersama Anda menjawab berbagai pertanyaan seputar batuk. Ada Bung Pande, ada juga Dr. Endang MSI Herbal. Selamat siang semuanya. Selamat siang Pak Hasan, Oke, baik. Pak Pande dan Pak Kris. Selamat juga siang mitra juga di dong. seluruh Indonesia, mitra Bio7 yang selalu melihat aku, bukan melihat Pak Hasan dan Pak Pande. Iya Semoga- dong. Oh, yakin sih dok, ada yang ngeliatin gitu loh dokter. Yakin banget gitu ya. Semoga selalu dalam keadaan sehat. Amin. Kemudian selalu dikasih keberkahan Insya dan dikasih rizki juga yang dalam keadaan sakit. Semoga cepat diberi kesembuhan dan menikmati kehidupan sehari-hari. Amin. Oh, baik, amin ya. Dan siaran ini Bapak Ibu sekalian juga dapat Anda dengarkan melalui streaming yaitu lewat radioup.co.id atau juga dapat Anda tonton secara langsung lewat Facebook kami, Aku dan Jamu Tetes Indonesia. Facebooknya Aku dan Jamu Tetes Indonesia. Baik. Nah, untuk Anda Bapak Ibu sekalian, hari ini bahasan kita adalah seputar batuk 100 hari. Apakah ada yang pernah mengalaminya? Oke, nanti kita akan kupas ya. Kita sapa dulu teman-teman kita di daerah yang sudah melaporkan pertama kali ikut mengudarakan siaran ini. Siapa hari ini? Oh, ada Radio RSI FM di Parung. Sudah dari awal menginformasikan, merilis siaran kita. Terima kasih Terima untuk kasih. wilayah Parung Parung. ya. Baik, ini dokter juga Bung Pande ini ngomongin batuk 100 hari. Pernah mengalami untuk Bung Pande batuk sampai 100 hari? Mungkin saya lupa ya itu 100 hari Nggak waktu. dihitung juga. Tapi memang waktu kecil saya pernah mengalami batuk yang cukup panjang ya, sehingga sempat diberikan obat-obatan tradisional ya. Waktu itu memang segala cara sudah, kalau nggak salah saya waktu itu masih SD kelas 1 atau kelas 2 gitu. Jadi memang batuknya benar-benar berkepanjangan dan sudah dikasih obat-obatan yang biasa, obat-obatan untuk batuk, tapi ternyata nggak sembuh-sembuh. Saya nggak tahu waktu itu apakah itu termasuk batuk 100 hari, nggak tahu karena belum mengerti gitu itu batuk apa. Akhirnya saya diberikan obat-obatan tradisional berupa apa ya, ulat ya kalau nggak salah ya, ulat dari pohon aren ya kalau nggak salah ya. Jadi memang waktu itu saya nggak ngerti, pokoknya apapun itu ya saya Telan aja makan gitu gitu ya. Orang rasanya sudah benar-benar sakit, nggak Uget-uget dong Pak itu. dan memang alhamdulillah dengan pengobatan tradisional seperti itu akhirnya sembuh juga gitu Bung. Soalnya digaruk-garuk sama dia. Di dalam ya, kumannya digaruk-garuk. Nggak hidup-hidup juga dong, dimakan dok. Mungkin dikasih Iya. ulat itu. Iya. Batuk ini mungkin. Iya, Wah, betul. itu di tradisi daerah mana itu, Bung? Di daerah Tapanuli ya? Mungkin di daerah lain juga banyak, Baik. tapi saya tinggal di daerah Tapanuli gitu ya. Jadi memang itu juga memang sudah menjadi obat tradisional memang bagi orang-orang ataupun anak-anak yang memang mengalami batuk berkepanjangan gitu. Ulat dijejalkan, ditelan gitu ya? Jadi ulatnya dimasak, digoreng ya, digoreng habis itu ditelan, Baik. dimakan. Wah, Jadi rasanya ya kayak makan seafood lah. Waduh, ya. Oke, wah ternyata dokter ya ada juga warisan dari nenek moyang kita ya di daerah lain. Ini saya juga baru dengar ini dari Bung Pande ini ya. Jadi yang hal-hal mungkin yang kalau tidak disampaikan ini bisa jadi hilang ya. Iya. Nggak ada yang tahu ya. Baik. Nah ini kalau dokter Endang sendiri melihat batuk 100 hari ini sebenarnya apa dok? Emang sampai 100 hari gitu dokter? Iya.
dihitung dari hari pertama sampai 100. Gitu ya, Iya. mesin counter ngitung. Jadi Iya. tinggal nunggu ya. Iya. Dia pakai ini dong, pakai spidol 1 Nah, hari, pakai 2 hari. krecekan yang itu. Pas sudah 100 hari, hore besok saya sembuh. Iya benar. Menarik ya Pak Pande bilang di daerah Tapanuli ada pengobatan secara hewani ya kan, ulat itu hewani yang secara turun menurun sudah dilakukan sejak entah dari zaman kapan. Karena ini adalah salah satu pengobatan yang kita sebut dengan herbal, karena herbal itu bukan tumbuhan saja tapi termasuk hewani juga kita sebut dengan pengobatan secara herbal. Dan ini mudah-mudahan teman-teman saya yang peneliti juga ikut menyimak, mudah-mudahan, karena kebetulan banyak teman-teman aku juga menyimak acara ini. Ini menarik untuk menjadi penelitian karena sumber penelitian herbal adalah dari salah satu kebiasaan, salah satu adat istiadat di situ yang diambil secara empiris. Jadi dia melakukan penelitian dari yang empiris, yang yakin dengan secara empiris tidak ada yang mati malah sembuh Pak Pande, ya kan, nggak mati dia karena dengan ulat tersebut. Jadi yakin dengan penelitian secara empiris sudah terjadi, tinggal uji klinisnya. Seperti bajakah, bajakah sudah dilakukan secara empiris menurun, tinggal uji klinisnya. Jadi ini adalah Semakin menarik kaya penelitiannya. penelitiannya. Untuk peneliti adalah ini menarik sekali. Baik. Kemudian ini kita sebut dengan batuk 100 hari. Kenapa sih anak kecil harus disuntik DPT, difteri, pertusis, tetanus? Karena ada kasus yang masih timbul di usia di bawah 12 tahun, itu batuk yang sampai 100 hari. Kalau untuk anak-anak itu sangat bahaya dan bisa juga menyebabkan kematian. DPT itu biasanya disuntik pada usia anak di bawah 1 tahun. Nanti setelah masuk SD, dia disuntik difteri, tetanus. Yang kita khawatirkan sangat risiko terberat adalah emang anak-anak setahun karena dia belum bisa mengendalikan lendir di sana. Batuk 100 hari ini hitungannya adalah tahap pertama. Itu biasanya dalam waktu 3 mingguan itu dia batuk, pilek, berair, berlendir, sakit tenggorokan, demam. Menurut kita dia adalah batuk pilek biasa, dan kalau lebih dari 2 minggu diobati dokter tidak sembuh, kita udah curiga biasanya arahnya ke bronkitis. Padahal ternyata ada penyakit yang lain yang menurut kita adalah sangat serius, yaitu pertusis, di mana dia tersebut adalah dari bakteri Bordetella pertussis. Kemudian tahap kedua itu masuk ke sampai 2 bulan. Sampai 2 bulan itu dia yang berlendirnya hilang, yang pileknya hilang, yang kemudian sakit tenggorokannya hilang, tetapi batuknya masih terus menerus, nggak berhenti. Karena apa? Karena pada saat tahap pertama dan kedua memang ada pembengkakan di paru-paru tersebut, di saluran paru-parunya, sehingga dia mengeluarkan sesuatu untuk keluar itu sangat susah, sehingga dia nafasnya panjang dan melengking. Kalau asma itu kan bunyinya seperti kucing, maaf ya. Kok jadi Gitu. kucing loh? Ngik loh. Iya gitu. Meong dong, kalau kucing mah. Iya. Kalau ini mendengking gitu, bukannya bunyi seperti nyik-nyik gitu. Jadi beda karena dia harus bernafas panjang. Dengan Bapak Deko ketawa. Dengan tahap ketiga, tahap kedua dia dengan batuk yang masih batuk panjang walaupun dia diobati oleh dokter. Jadi nggak sembuh juga. Kita udah mulai curiga nih. Karena udah masuk 2 bulan diobatin nggak sembuh. Berarti dia tinggal nunggu harinya aja, katanya tadi 100 hari sembuh. Kita tunggu aja, tapi kan nggak mungkin didiamin. Ya. Berarti tambah parah. Berarti kita obatin terus tetap. Nah, masuk ke bulan ketiga, hampir ke 100 hari, dia biasanya mulain proses penyembuhan. Batuknya mulai berkurang, radangnya juga mulai berkurang, dan kemudian si Bordetella pertussis ini memang nakal. Jadi dia hari ke 100 hari dia pergi katanya. Nggak mau dia di situ. Karena bosan dengan obat-obatan yang udah 3 bulan dia kasih. Begitu Pak ceritanya. Jadi resiko biasanya bisa terjadi pada anak-anak memang 0 sampai 1 tahun, karena memang di situ kita harus ada imunisasi DPT.
Makanya anak-anak memang harus diimunisasi. Fungsinya adalah menjaga kekebalan tubuh dan menjaga adanya bakteri yang masuk ke dalam tubuhnya yang belum bisa merespon apapun. Misalnya lendirnya terlalu banyak di paru yang dia nggak bisa ngeluarin. Yang ada juga kalau didiamin makin banyak lendirnya sehingga dia sesak dan kehabisan oksigen. Oke, tapi batuk 100 hari ini apakah ininya adalah hanya yang sering menderita anak-anak saja ataukah orang dewasa juga bisa menderita ini, Dok? Ya, kalau anak-anak itu yang tadi kita bilang memang paling sering pada anak-anak, Paling sering. makanya dia harus ada imunisasi DPT dan harus dilakukan. Yang kita khawatirkan yaitu dia tidak bisa mengeluarkan lendir. Pada orang dewasa juga ada tapi jarang. Cuman orang dewasa kan pada saat dia batuk dia masih bisa mengeluarkan lendir, sehingga walaupun dia sakit mengeluarkan lendirnya dari paru-paru yang bengkak tersebut, tapi dia berusaha untuk mengeluarkan lendir tidak banyak menumpuk di paru-paru Kalau tersebut. aku kutelan lagi, dokter. Enak rasanya asin. Habis lumayan, Dok, ngirit duit makan gitu kan. Jadi buat ganjal perut ya lumayan lah. Kayaknya dulu juga Pak Hasan lagi ingusan ditelan tuh. Lumayan ya, ganjal perut. Oke, baik Bapak Ibu sekalian yang punya keluhan seputar batuk ya, apalagi batuknya 100 hari, silakan nanti boleh SMS atau WhatsApp 0811 1922 333. Kita lanjutkan setelah Bio 7-nya lewat dulu. Dipersembahkan oleh PT Unimax Power, didukung oleh Bio 7.